Siema, diolch yn fawr am chwilio am y fideo hwn. Mae'r heddiw ar 20 o fus Rhagfyr 2024. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r cymwysiad neu'r taflen gyda'r enw coursemakerhtml. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos sut i gadw yr codtadiad hwn i mewn yn y cadwfar leol ac hefyd ar y cadwfar ysbell ar GitHub. Felly, oddi wrth yr ffôn symudol, dyn nhw wedi deblygio neu gopio codtadiad i mewn yn yr pregellfan yma dan y pregell ar gyfer y taflenau ysgrifennu i mewn yn iaithoglenni HTML neu XSS ac hefyd JavaScript i mewn yn y poriwr i mewn yn HTML. Felly, dwi'n wedi creu y pregellfan yma gyda'r enw o dim ond new neu newydd ar gyfer y llwyfannu o'r taflenau. Dwi'n eisiau i'r achub i mewn yn y cadwfar oddi wrth fy ffôn symudol fan yma. Felly dyma'r app neu pregell ar gyfer y coursemakerhtml ac os dwi'n yn clicio arno fe fan yma, felly dyma'r un cymwysiad fel arddangoswyd i mewn yn y fideoedd o blaen gyda'r un negesion i mewn yn yr effrowadau, ond fan yma mae'r llythannau yn edrych yn ychydig yn fach oherwydd mae'r rhain wedi ei cyfathaswyd ar gyfer yr ffôn symudol. Felly os ydyn yn dod i mewn i'r amgylchad ar gyfer y datblygwyr i mewn yn y podio Chrome ac wedyn nawr os ydyn nhw dewis i arddangos fel yr ffôn symudol fel hwn. Felly dyma'r arddangosiad ydyn nhw'n gweld i mewn yn y ffôn symudol fel hwn. Felly, mae ydych chi'n gweld mae'r hwn yn hollol yr un cymwysiad fel a ddangoswyd i mewn yn y fideoedd o'r blaen. Felly, fy'n angen i achub y codtadiad hwn i mewn yn y cadwfar leol ac hefyd wedyn i mewn yn GitHub oherwydd does dim yr app ar gael ar gyfer y GitHub arfament i mewn ar gyfer y ffôn symudol i mewn yn Google Play Store. Felly, dwi'n wedi achwilio ar y pwnc hwn i mewn yn y fideo o blaen ac dwi'n wedi darganfod mae'r gorchwil hwn yn weddol anodd ar y foment oherwydd diffygrwydd o'r cyfleusterau ar gyfer GitHub neu i achub trwy GitHub i mewn yn y ffôn symudol. Felly, fan yma, dwi'n mynd i achub y codtadiad i mewn yn cadwfar leol ar y cyfrifiadau lleol hwn ac wedyn i'w uwchweithio i'r GitHub. Felly, yn gyntaf, mae angen i ni i creu yr patrymlun taflen ar gyfer yr taflen hwn. Felly, dwi'n mynd i defnyddio fel o blaen unwaith eto yr cymwysiad ysgrifennydd i mewn yn y fideo arddangoswyd o'r blaen gyda'r enw gitutils php ac wedyn .sh ac wedyn nawr dwi'n mynd i rhedeg hwn gyda'r dewisiad N ar gyfer newydd neu new i mewn yn y pregell ar gyfer y taflenau ar gyfer HTML fel hwn. A dwi'n mynd i galw yr enw o taflen hwn coursemakerhtml fel hwn. Felly, ynglyn ar y disgrifiad, dwi'n mynd i dweud mae'r coursemakerhtml yn creu yr cyrsau neu yr rhedfeydd yn lleol i mewn yn y poriwr fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i benodi ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu fy enw fel hwn. Ac wedyn yr enw gyfrif ar GitHub. Ac wedyn ynglyn ar drwydded, dwi'n mynd i derbyn yr MET fel hwn. Felly nawr os ydyn yn rhestru gymwysiad, felly dyma'r coursemakerhtml. Felly nawr os ydyn yn morffodio arno fe,
fel hwn. Felly dyma'r cwynsiad o'r taflen hwn. Felly nawr, os ydyn edrych i mewn yn y ffeil y coursemaker.html fel hwn. Felly nawr, dwi'n wedi ehangu y panel ar y ochr dde, ac os ydyn yn morllio yn y fe trwy bwyso ar reol neu Ctrl B ac wedyn y saith i'r dde, ac wedyn nawr os ydyn yn morllio i mewn yn y pregell gyda'r enw newydd ac wedyn i mewn yn y course maker HTML fan yna, ac wedyn nawr os ydyn yn adolygu y coursemaker.html fel hwn, felly rydyn gallu cymparu yr ffeiliau, felly ar y ochr dde mae gyda ni yr ffeil ydyn eisiau i mewn taclenni neu mewn offerynnu i mewn yn yr ffeil ar y ochr chwith. Felly, y gyntaf beth dwi'n sylwi dwi'n eisiau i can i dweud mewn offerynnu neu mewn taclenni i mewn yn git utils PHP pan ydyn yn creu y taflen PHP neu HTML oddi wrth yr patrwm lun yw felly mae'n gwell gyda mi patrwm ar y ochr dde lle mae gyda ni tag neu rhaniad ar gyfer yr sgript, felly dwi'n meddwl ar y pwynt hwn, mae'r hwn yr cyfle berffaith ar ein gefn ni i datblygu ac i gwellhau yr swyddiannau neu y swyddogaethau i mewn yn yr git utils PHP. Felly dwi'n mynd i creu y panel newydd i mewn yn Tmax fel hwn trwy'r enghraifft pwyso ar y Ctrl B neu Rheol B ac wedyn dwi'n mynd i creu y panel sydd yn orweddol. Felly dwi'n mynd i pwyso ar dwbl dyfynod fel hwn ac wedyn fel hwn ar Rheol B ac wedyn y saith i lawr ac wedyn Rheol B ac y saith i dde fel hwn. Ac wedyn, os yr nawr yn morleio i'r pregell ar gyfer git utils PHP fel hwn, neu os yr nawr yn morleio i'r pregell rhiant ar gyfer PHP, ac wedyn nawr os ydyn yn morllio i mewn yn yr git utils PHP, ac wedyn nawr os ydyn yn adolygu git utils.php fel hwn. Felly nawr os ydyn yn mawrhau neu mwyhau y panel ar gyfer git utils PHP fel hwn, ac wedyn nawr os ydyn yn chwilio ar gyfer y patrwm lun ar gyfer y taflenau i mewn yn HTML, sef yr un fel yma, os yr edrych ar panel ar isod ar ochr dde, felly os mae'r taflen yn terfynu gyda'r HTML, felly yr yn gallu achbynnu ar patrwm lun fan yma, sydd yn dechrau oddi wrth y llinell 307, felly fan yma yr yn gallu addasu a patrwm lun ar gyfer HTML. Felly nawr, os ydyn yn cymparu yr peth sydd yn uchod, felly yr yn gallu mewn osod tag sgript ar y brig o'r patrwm lun hwn. Felly fan yma, i mewn yn yr rhaniad neu y gyntaf linell sydd yn terfynu gyda'r head neu pen tag fel hwn, ar yn gallu mewn osod yr rhaniad ar gyfer y sgrif neu sgript. Felly fan yma ar llinell 308 dwi'n wedi ychwanegu y llinell ychwanegol ar gyfer yr amwylyn ar gyfer yr cyferiad i'r app fan yma. Felly dwi'n ambenodi yr amwylyn gyda'r enw achub i fod yr un fel yr enw'r o'r taflen, ac felly mae'r
rolyn hwn yn defnyddiol iawn oherwydd pan ydyn yn eisiau I enghraifft I achub data neu testyn I mewn yn yr ystafell leol I mewn yn y poriwr. Felly mae syniad da I fod neu defnyddio rhyw fath o cyfeiriad sydd yn unigryw ac felly os yr defnyddio yr enw o taflun felly mae'r hwn yn unigryweiddio yr achubiad o'r testyn I mewn yn y poriwr. Ac mae'r hynny yn gwneud yr holl gorchwil I achub yr data yn diogelach. Ac hefyd dwi'n eisiau I cyfeithasu yr tag mata ar gyfer y viewport neu porthladd olygfa sydd yn bodoli yn eisoes. Ac fan yma dwi'n eisiau I ychwanegu yr ambell mwy o'r priodolaethau, sef dwi'n eisiau I ychwanegu priodolaeth ar gyfer yr maximum scale neu yr raddfa'r mwyaf o hwn I fod yn 1. Felly mae'r hwn yr 1 fel yr raddfa'r cychwynnedig neu initial scale ac yr amcan o'r hwn yw I peidio neu I warhardd a defnyddio oddi wrth I newid yr maint o sgrin. Ac hefyd anglyn ar yr priodolaeth neu'r dewisiad gyda'r enw user scalable neu yn grafawl ladwy gyda'r defnyddiwr. Felly unwaith eto ar mynd I anbenodi yr gwerth o dyddym ar gyfer yr priodolaeth hwn oherwydd nad ydym ni'n eisiau yr defnyddiwr I gyfaddasu neu I newid yr maint neu maintolaeth o'r llythrenau o gwbl oherwydd ar y ffôn symudol mae'n hynod o hawdd I gyffwrdd ar sgrin yn damweiniol trwy dim ond yn ysgyfan gyffwrdd arno ac wedyn mae'r hwn yn gallu newid y holl edrychiad o'r cymwysiad. Felly os ydyn yn gosodiadu yr tag hwn I peidio I caniatáu hynny felly mae'r hwn yn gallu cadw yr holl edrychiad yr 1 ac yn gwneud yr holl ymprofiad o'r cymwysiad yn fwy wastadol. Ac hefyd dwi'n mynd I ychwanegu y tag mata arall ar gyfer y fath o'r gosod o'r lythrennau neu'r symbolau a dwi'n mynd I ddefnyddio yr ffyfryddaeth o'r OTF-8 oherwydd ydyn ni'n defnyddio yr acenion union yn Gymraeg a felly mae angen ni I addangos yr lythrennau heb unrhyw gwall union yn yr addangosiad o'r lythrennau. Felly dyma pam mae'n bwysig I defnyddio yr char set neu yr dulliad neu gosod o'r arthnodau sydd yn UTF-8. Mae'r hwn y safon y dyddiau hyn ar gyfer defnyddiad o'r arthnodau union yn y poriwr ac hefyd union yn y testunau yn gyffredinol. Ond oherwydd os yn edrych ar y llinell 307 mae'r holl destun hwn yn y cynnwys union yn y dwbl dyfnodau. Felly os yn eisiau I anbenodi y gwerth UTF cynrychiolod 8 union yn yr char set neu'r dulliad o'r arthnodau union yn y tag meta mae angen rhaid I ni I defnyddio yr single dyfnod fel hwn neu yn amgen os ydyn yn defnyddio yr all slides I dihangu yr dwbl dyfnod. Felly I ochel yn torri yr holl llinyn hwn. Felly mae'r hwn yn gystal hefyd ond yn y fan hwn dwi'n mynd I defnyddio single dyfnod fel hwn. Felly yn y troedfan nesaf dwi'n mynd I mewn offerynu yr newidiau union yn yr cortadiad union yn yr taflun go iawn ar gyfer y coursemakerhtml. Yn gyntaf I ychwanegu yr tag ar gyfer sgript fel hwn yn uchod.
Ac wedyn I cyfaddasu yr tagiau mata fel hwn I ychwanegu yr raddfa fwyaf I fod yn 1 ac wedyn yr priodoledd ar gyfer yr raddfa ladweirwydd I fod yn dyddym neu I warhardd a defnyddio I wahardd a defnyddio I raddfawliadu yr graddfa'r fel hwn ac nawr dwi'n gallu mae'n offer ni y cod yn uniongyrchol oddi wrth yr cod taddiad ar ochr dde yn uchod Nawr, imion yn yr rhaniad ar gyfer y sgrif, dwi'n mynd I gyntaf I pwyso ar y botwm dianc I dianc imion oddi wrth yr fodd I adolygu imion yn y fodd o'r gorchymyn fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwmau yr MK I marcio neu I nodi y gyntaf ennill imion ar yn eisiau I gopio fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I barhau hyd at meta tag fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y llawn wahanol fel hwn a wedyn y single dyfnod neu y tafyriad nod fel hwn ac wedyn K ar gyfer y llinell macwyd oddi wrth y llinell fan yna ac wedyn atalnod ac wedyn llan atalnod ar gyfer y llinell cyfredol dwi'n mynd I ysgrifennu hynny I mewn yn yr ffail felly W ar gyfer right yn Saesnig ysgrifennu ac y bychnod ar gyfer y gorchymyn ac wedyn y ffail sy'n bodoli I mewn yn y llwybr blind slides temp neu cyfamserol ac wedyn blind slides buff fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I symud i'r ochr chwyth trwy pwyso ar y Ctrl B ac wedyn saith i'r chwyth fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwm dianc ac wedyn y llawn wahanol ac wedyn y lythren A ac wedyn y gofod le lythren R ar gyfer reid neu dachlen oddi wrth yr un llwybr sef blind slides temp, blind slides o buff fel hwn a dyna ni felly yr un nawr wedi mewn offer ni cod tadiad hyd at y gyntaf tag mata ac nawr os yr un yn dychwelyd i'r ffel ar y ochr dde nawr yr un yn gallu mewn offer ni o'r holl cymwysiad I mewn yn tag body tag fel hwn trwy unwaith eto yn pwyso ar y botwm dianc neu escape ac wedyn MK ac wedyn I borrio i'r gwelod o'r ffeil fel hwn ac wedyn llawn wahanol ac wedyn single dyfnod ac wedyn K ac wedyn atalnod ac wedyn llawn atalnod felly I arddydau I anbenodi neu I arbenigo yr amrediad o'r llinellau oddi wrth y llinell nodwyd i'r llinell cyfredol ac wedyn W I ysgrifennu ac wedyn y bychnod ac wedyn enw'r o'r ffeil unwaith eto ac wedyn unwaith eto I marcio i'r ochr chwyth ac wedyn anglyn ar tag body fan yma felly dyma lle mae'r tag body yn dechrau
ar y llinell 43, felly dwi'n mynd I cadw yr peniad ar gyfer y disgrifiad, ond dwi'n mynd I dileu bwpeth sydd dan o fe, sef tabl fel hwn, ac hefyd yr ffwythiant, ac hefyd rhandiad ar gyfer yr sgript, ac wedyn dwi'n mynd I fan yma I pwyso ar yr bottom O I creu yr llinell newydd yn isod, ac wedyn dianc, ac wedyn dwi'n mynd I darllen ar ffel mewn fan yna, sef y llaw wahanol R I darllen, ac wedyn yr enw'r o'r ffeil fel hwn. Felly dyna ni. Ac wedyn, fan yma, dwi'n mynd I symud y tag ar gyfer y body yn uchod, ac wedyn I dileu yr un sydd yn hen, fel hwn. Ac nawr, os ydyn morrio i'r gwylod, felly, mae bwpeth yn edrych yn iawn. Unwaith eto os ydyn morrio i'r tag ar gyfer body fan yma, felly does dim angen ar gyfer yr peniad fan yma ar llinell ar 51, oherwydd mae gyda ni eisoes y peniad arall ar llinell 41, felly dwi'n mynd I dileu yr hwn ar y llinell 51 fan yma, ac wedyn I achub y ffel. Nawr, os ydyn yn y gorau plicach ar gyfer yr codcadair ar y ochr chwith, enghraifft os ydyn yn morllio i'r plicach rhiant, ac wedyn i'r coursemakerhtml, ac wedyn I agor y coursemaker.html fel yma. A felly, dyma'r y dudalen gyntaf, ac mae'r gweddill yn wag oherwydd does dim ar y foment unrhyw cwrs neu y ffeilau rhanbarthau ac efo y ffeilau ac efo y adrannau I mewn yn y cwrs hwn. Felly nawr, os yn dychwelyd i'r aplikell o'r blaen, nawr os ydyn yn deblygio neu gopio yr demo cwrs fel hwn, ac wedyn dychwelyd i'r hwn fan yma, ac wedyn nawr os ydyn yn datblygu y dudalen wefan, felly nawr mae gyda ni gyntaf dudalen o'r cwrs gyda'r holl rhestr o'r adrannau mewn yn y cwrs hwn. Nawr, os yn clicio ar y botwm I dechrau, felly dyma'r gyntaf dudalen I mewn yn rhanbarth 1, sef y cyflwyniad o'r gyntaf adran, sef starter neu dechreuwr. Felly nawr ydyn gallu parhau I mewn ymlaen gyda'r cwrs fan yma, ac wedyn dyma'r dudalennau eraill hefyd, ac nawr mae gyda ni y gofyn lle mae'n hangen I ni I lenwi bylchau fel hwn. Felly mae'r dydd llun y cyntaf dydd o'r wythnos, ac wedyn yn ei dilynwyd gyda'r dydd Mawrth fel hwn, ac wedyn yr ail gofyn fan yma. Felly mae'r ateb yn anghywir, felly unwaith eto, nawr mae'r ateb yn gywir, wedyn gofyn arall, roedd hynny yn gywir hefyd, ac wedyn rydyn nawr wedi dychwelyd i'r rhestr o'r adrannau I mewn yn y cwrs. Felly mae popeth yn edrych yn iawn I mewn yn y cwrs yma, a felly dwi'n meddwl ar y pwynt hwn rydyn gallu achub codcadair I mewn yn y cadwrfeydd leol ac anghysbell ac achub, ac rydyn gallu achub yr cwrs enghraifft neu'r cwrs arddangosedig hefyd I mewn yn y cadwrfeydd. Ond yn gyntaf mae rhaid I mi I creu aplikell gwag ar yr
cadw fawr anghyffell GitHub. Felly, ac efo hyn dwi'n mynd I clicio ar botwm newydd fan yma, I mewn yn fy gyfrif ar GitHub, fel hwn, ac wedyn I mewnbynnu yr enw o'r taflen newydd, sef coursemakerhtml fel hwn, ac wedyn I mewnbynnu y disgrifiad, sef yr un fel o blaen. Mae'r coursemaker yn creu yr rhedfedd neu cyrsau yn lleol I mewn yn yr poriwr, ac wedyn dwi'n mynd I derbyn y gosodiadau gweddill fel hwn, ac wedyn I clicio ar y botwm I creu yr cadw fa fel hwn. Felly dyma hefyd fel yma I mewn yn GitHub, ac wedyn nawr dwi'n mynd ar gyfer yr rhif o'r dillangiad. Nesaf dwi'n mynd yn gyntaf I mewn yn taflen hwn yn rhedeg git utils php.sh I achwanegu yr dodiad I mewn yn y restr o pethau i'w wneud fel hwn, sef git utils php.sh, ac wedyn namin add to do fel hwn, ac wedyn nawr mae angen I mi I mewnbynnu y disgrifiad, sef yr un fan yma, sef adnoddau achwanegol ar gyfer yr creiad o'r cyrsau neu rhedfedd, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad, a dyna ni. Felly anglyn ar y neges gwell fan yma sydd yn dweud mae gyda ni yr gosod I ffwrdd amddiffynwyd fan yma oherwydd ar llinell 524. Felly, mae'r hwn yn digwydd oherwydd ar hyn yn mewn yn yr pregell anghywer. Felly, ar hyn yn edrych ar fymyd mewn yn y pregell ar gyfer y cod tawdiad o'r ffôn symudol heb unrhyw cadw fa leol. Felly, os ar hyn eisiau I rhedeg gorchymyn git utils PHP, mae angen I ni I fod mewn yn y pregell gyda'r cadw fa. Felly, ar gyfer hyn, ar mynd I achwilio i'r HTML proj, ac wedyn I mewn yn y coursemaker HTML fel hwn. Ac wedyn unwaith eto yn ail rhedeg y gorchymyn git utils PHP namin add to do fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I gleidio mewn disgrifiad ar ôl pwyso ar botwm dodiad, ac wedyn I gleidio mewn y disgrifiad fel hwn. Pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, a dyna ni. Nawr, os ydyn yn datblygu yr panel ar y ochr yr chwith fel yma, enghraifft os ydyn yn torchi I lawr i'r lle mae yr rhif dillangiad yn arddangos fel hwn, ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn fel hwn, ac wedyn y bychnod. Felly nawr mae'r rhif dillangiad wedi newid I 2, ac wedyn yr cynalio'r lleoliad ar gyfer y dyddiad ac amser. Anglyn ar llithren I neu gorchymyn llithren I, mae'r hwn yn cartoi y gorchymyn I edit neu adolygu. Nawr ar gyfer y troed fa nesaf, rydyn yn gallu dychwelyd i'r panel ar y ochr dde, ac wedyn rydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn, save to git fel hwn. Ac wedyn ar gyfer yr disgrifiad ar gyfer y dillangiad hwn, rydyn gallu achwanegu neu gleidio mewn ar un disgrifiad fel hwn. A dyna ni. Nawr mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn I wthio yr cadw fel hwn, neu newidiau i'r cadw fa anghyspell ar GitHub trwy rhedeg y gorchymyn, git push namin yw origin main, neu git wthio namin yw, ac efo defnyddio'r gwredyn main neu prif fel hwn.
Ac wedyn, os rydyn yn dychwelyd i'r cadwfar ar GitHub, yr un fan yma, felly nawr os rydyn yn pwyso ar y botwm F5, neu os rydyn yn clicio ar y icon yma i'w ddatblygu fel hwn, nawr mae gyda ni y codtadiad gyda'r neges fan yma, enghraifft ar gyfer coursemakerhtml, mae'r hwn wedi ei diweddaru 1 munud yn ôl. Felly os clicio arno fe, felly nawr mae'r hwn yn cynnwys yr holl newidiadau ac hefyd y holl diweddariadau diweddaf. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio i ysgrifennu ac i hoffi ac i cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.